Thaoluang, Thangking, Cachar, Assam khou, Ravguangc lum kai construction tat bammei the. Kumna mei hei kai Kahauluang Thangkim samei lam khou, taw taw Assam TRC phamna kadai swna kakhen kalena talou bammei lung khou, tan thau bammei ta taw lung khou kumna tanna, luai, aramna tan bammei kalum kai the. Awai si hak the, taw lung khou tan bammei hei. Meic gaymei na, matuang lana. Meic gaymei tuang, pen pa tuina, Kahauluang khou gaymei kalum kai kumna, rui zai puni bam the, meic gaymei na matuang lou bam di the. Mei hei thei bi thu, kalum kai thei bi thu di the mi hei. Kumna mei hei kathei bi thangc ni the. Kumna how bammei hei hu thu, kumna Kailoumei ram ni the. Kumna kalum kai kathei bi thu hei, aram bu guan ching, hei khou the khou na na di the. Kumna meic gaymei rui na kalum kai khou bang e tu the kumna. Si khou kan the how zutna, kumna zauc la nuh the. Kumna di khou taw hei kalum thangc thu, kalum kai kalum thangc thu, kumna zauc la di khou. Mei hei hu khou changmun dai the. Kumna khou rui gu da re tu e the. Khang hei kai hei dai si si na nai bam the. Taanv hei peyna progress na guang bam ding the. Meic gaymei tuang suaihiam khou rui na. Kumna mei hei side gate thu, singmung na khat nai bam de re, veranda pat khang. Mei hei veranda the how bammei tei. Mei hei singmung dai mei. Kumna khang e veranda pat da re tu the, kumna nai bam the. Khang na bai ne kathei bi thangc the. Khang singgut taw how bammei tei rui na, ram Kahauluang khou bammei nai tu, nai, nai, nai the. Kumna khang tei kum kalei kalei khou kumna lunggen tei kan the. How bammei hei Kahauluang, luang kapu khang saeng kum kapumei saeng the mei tei. Kumna Kahauluang, Kailuang Chinggut lam khou kapu zauc di kha. How kai di bam dai. Kum bam tuang the. Kum bam tuang the. Tau ku bam dammei hei. Kahau lou khou. Mei sw kan dai, liangmei. Nai khou the. Pau gayna bam dai. Kumna na bam tuang tik sing ni lum bo. Zang na di da. Heroine kam tu nam tang ti ne.